Le'e, 'äe la pō'ou marō, ka ma av ma'oi 'äe la hạiapoag ma tē noanoa 'e laloag ne rån te'. Io 'eagke tē vavhinet, ka gou la nā se 'äea tē fakanis pumuet, 'os ag fakanoa, ma 'ou 'ofat la 'inea ne 'äe hat la le' rutumet. La hạiasoag la mata'ua 'äe, la 'äe la huag 'atmue, noh hạikạinagag, ma rē puer lelei 'ou mạuri 'e te' ne ava. 'E 42 ta, maj te'is, sokior ne kanohoag Pasifika soio' se höhön 15 'e Pasifiok ta, la sokior ne nōnō 'os ag fakanoa, ma 'on 'es'ao se meur fakforo, ma putuag ne lä'riri'i 'e laloag ne kanohoag ta. Iris pō ma räe ne ag fakanoa fakPasifika, ma 'oris 'es'ao ti'ut la pärea ma hạiasoag se putuag ne 'oris lele'a. Te' ne ö'ö hạiạ ne a'sok ma efek 'oris ag fakanoa, kel'ạkim ne 'es'ao pạu se irisa ma 'oris lele'a. Ka se te' ne iris ne kat a'es'ao'ȧk ra ne mea'mea' 'oris hạisokokiag, ma efek ne 'oris ag fakanoa, räe ma kel'ȧk ne ia la hạiatooag la rua ma hafat se rere, 'on mamar ma raksa' ne la pō la sok 'e 'oris meur fakforo. 'E terạnit 'e 'i, 'is hạiapoag ma av noanoat hün se COVID-19. Ka 'is kop la a'es'ao'ȧk 'os 'inea fakanoa, la hạiasoag la mata'ua ma pärea 'os mạuri. Ka tēet ne la tär se 'is famör Pasifika, 'os aga ne rak'ȧk se 'isa la noh hạikạinagag, ma la a'nojoa 'is se 'os ag fakanoa. 'El se famör 15 'e famör Rotuma rē nohogam se Niu Sirogi. 'Os huag to'ā ma huag vahia rēt'ȧk tē la pō la hạiasoag se 'isa 'e laloag ne hanua helav te'is, la 'is la noh 'oaf'oaf, ka 'os mạuri la noh ne'ne' tape' ma. Ma te'is, fäeag hạipor'ạkiget 'on höhön Rotumet se 'on le' ta. 'E avat ne 'äe la fupfupu e, 'äe la tạupir se te' ne tē ne gou rak'ȧk se 'äe. 'Äe la pō se ma la rak ta ag fo'ou, ka se mau'ȧk la noh'ȧk ma a'fumou'ȧk se 'ou huga, la aier se 'os ag fakRotuma. La ta'ag 'ou salat ne la mu'ạkia ma puer'ạkia 'äe 'e te' ne ava.